สวัสดีค่ะ Hi, my name is Sarah. Welcome back to my channel. Today I'm going to be teaching you 7 phrases that we use to keep in touch and show someone that we're thinking about them. But before we get right to that, I just want to remind you, if you're new here and if you like this video, please subscribe to my channel and hit the bell icon below so you wouldn't miss any notifications whenever I upload a new video on here. Alright, if you're ready, let's just get started. In English, we usually text with how are you, how's it going, or how was today when we want to keep in touch with someone during the day, right? But in Thai, we don't really use those phrases. Instead, we use these following phrases. The first one is กินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยัง กิน mid tone to eat. ข้าว falling tone rice. หรือ is high tone in conversation, but it actually comes from the word หรือ rising tone means or. Okay, ยัง mid tone not yet. หรือยัง or not yet. The phrase กินข้าว literal meaning is to eat rice, but we actually use this phrase to mean to have a meal in general. The reason that we use rice is because rice is the staple food in Thai cuisine. กินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยัง Have you eaten yet? Another way to ask this question is กินอะไรหรือยัง กินอะไรหรือยัง อะไร is what and also means anything. Okay, in this context it means anything. กินอะไรหรือยัง Have you eaten anything yet? Another phrase that we use is ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ ทำ to do. อะไร what? Is low tone and ไร is mid tone. อะไร what? You low tone. You is the word to signify present continuous tense in Thai. ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ What are you up to? Okay, let's move on to the next phrase. เลิกงานหรือยัง เลิกงานหรือยัง เลิก falling tone to quit or to stop. งาน mid tone work or job. หรือยัง or not yet. เลิกงานหรือยัง เลิกงาน literal meaning sounds like you quit the job, right? But it actually means to get off work. เลิกงานหรือยัง Have you got off work yet? The next one is ถึงบ้านหรือยัง ถึงบ้านหรือยัง ถึง rising tone to arrive. บ้าน falling tone home or house. หรือยัง or not yet. ถึงบ้านหรือยัง ถึงบ้านหรือยัง Have you got home yet? And I like this one the most. I think it's very cute when a Thai guy texts me and asks if I have taken a shower yet. อาบน้ำหรือยัง อาบน้ำหรือยัง อาบ low tone means to cover your body with something. น้ำ high tone water. Okay. อาบน้ำ take a shower. หรือยัง or not yet. อาบน้ำหรือยัง Have you taken a shower yet? Alright, let's move on to วันนี้เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม วันนี้เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม One mid tone day นี้ high tone this วันนี้ today เป็น mid tone ไง mid tone บ้าง falling tone เป็นไงบ้าง How's it going? วันนี้เป็นไงบ้าง How was your day? เหนื่อยเหนื่อย vowel and then you put e at the end เอื่อย is a complex vowel เหนื่อย low tone เหนื่อยเหนื่อยไหม high tone question particle เหนื่อยไหม Are you tired? วันนี้เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม And the last phrase for today is นอนหรือยัง นอนหรือยัง นอน means to sleep or to go to bed. นอนหรือยัง Have you gone to bed yet? Or are you in bed already? นอนหรือยัง นอนหรือยัง Alright, and that wraps up our session for today. If you have any questions at all, please leave them below and I'd be happy to answer them. Thank you very much for watching and I'll see you guys again next time. Bye!